Om Swastiastu. Punapi gatra alit-alit sareng sami, dumugi setata kenak rahayu nggih. Kacunduk malih sareng Ibu. Rahinane mangkin, Ibu jagi ngatur uningayang alit-alite materi pepelajahan basa Bali SMP kelas 9 semester ganjil. Materi sane jagi atur uningayang Ibu inggih punika pangenter acara utawi ugrawakya. Nah, alit-alit sareng sami, wenten sane nenten uning pangenter acara utawi ugrawakya? Yening nenten uning, ngiring piarsayang video puniki ngantos puput nggih. Nah, alit-alit sareng sami, materi pangenter acara utawi ugrawakya rahinane mangkin sane jagi aturang uningayang Ibu, inggih punika, sane kapertama, napi nika pangenter acara utawi ugrawakya? Sane kaping kalih, tata titi rikalaning makarya teks pangenter acara utawi ugrawakya. Taler, sane kaping tiga inggih punika soroh-soroh pangenter acara. Nah, sane mangkin jagi kawitin Ibu antuk sane kapertama, napi nika pangenter acara utawi ugrawakya? Pangenter acara utawi ugrawakya inggih punika bebaosan mabasa Bali, ngwedarang indik dudonan acara, gatra miwah orti ring sajeroning acara sane kalaksanayang. Yening ring basa Indonesia, menyampaikan susunan acara atau berita dalam suatu acara yang dilaksanakan. Nah, alit-alit sareng sami, punika wau indik napi nika pangenter acara utawi ugrawakya. Sane mangkin lanturang Ibu sane kaping kalih inggih punika tata titi rikalaning makarya teks pangenter acara utawi ugrawakya. Sane kapertama inggih punika tema. Tema pateh sakadi unteng pikayunan. Yening ring pangenter acara, mangda kaanutin ring sajeroning acara sane jagi kalaksanayang. Sane kaping kalih inggih punika pamahbah utawi pendahuluan. Nah, ring sajeroning pamahbah punika mangda madaging sane kapertama, pujastawa, utawi sane ketah nganggen panganjali, Om Swastiastu. Sane kaping kalih, mangdane madaging pangayubagia manah utawi ucapan rasa syukur yening ring basa Indonesia. Mangda madaging panyuksma utawi ucapan terima kasih. Taler madaging swasti prapta. Swasti prapta punika ucapan selamat datang. Nah, yening sampun wusan makarya pamahbah, kalanturang mangkin ring daging acara. Daging acara puniki ngeninin indik dudonan acara sane jagi kalaksanayang. Yening ring basa Indonesia, menyampaikan susunan acara yang akan dilaksanakan. Nah, mangkin lanturang Ibu sane kaping untat, mangda madaging pamuput. Pamuput nika pateh sakadi panutup. Ring sajeroning pamuput, mangda madaging, sane kapertama, panyuksma manah, antuk uratian sane miarsayang. Yening ring basa Indonesia, ucapan terima kasih kepada para hadirin. Sane kaping kalih mangda madaging pangampura atur antuk kakirangan ring sajeroning ngenterang acara. Yening ring basa Indonesia, pateh sakadi mohon maaf atas kekurangan selama membawakan acara. Taler sane kaping untat mangda madaging pamuput atur. Yening ring basa Indonesia, pateh sakadi salam penutup. Niki ketahnyane nganggen parama santi, alit-alit. Nah, sapunika tata titi rikalaning alit-alite makarya teks pangenter acara utawi ugrawakya. Nah, alit-alit sareng sami, sane mangkin lanturang Ibu sane kaping untat inggih punika soroh-soroh pangenter acara. Yéning ring basa Indonesia pateh sakadi jenis-jenis pembawa acara. Sané kapertama wénten kabaos MC utawi Master of Ceremony. Istilah MC puniki kaanggén ring sajeroning ngwedarang utawi ngénterang acara sané nénten formal utawi hiburan. Sané kaping kalih inggih punika presenter utawi host. Istilah puniki kaanggén ring sajeroning ngénterang utawi ngwedarang acara ring televisi. Sané kaping tiga wénten kabaos penyiar. Istilah puniki kaanggén ring sajeroning ngénterang utawi ngwedarang acara ring média radio. Taler sané kaping untat wénten kabaos moderator. Moderator puniki kaanggén ring sajeroning ngwedarang utawi ngénterang acara pabligbagan utawi diskusi. Nah, alit-alit sareng sami, asapunika wau materi indik pangénter acara utawi ugrawakya sané prasida kauningayang Ibu. Dumugi mangkin alit-alit sareng sami sampun tatas uning ring sajeroning pangénter acara utawi ugrawakya. Matur suksma. Om Santi, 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 Om.